Os da chi'n nabod fi, da chi'n gwybod faint dwi'n lyfio cyd oen Cymreig. Dwi'n mynd rownd y festivals efo Asado Pit fi'n sbredio'r Welsh Lamb Love, ond tra mae'r Asado Pit yn y storage, dwi'n cwcio cut really rhad o lamb mewn ffordd really cool. Yes! Be sy'n fi fan hyn ydy lamb Shanks, a be sy'n really cool am y recipe yma, mae gyd cael ei cwcio mewn un tre. Dim llanast, dim llawer o llestri, a dwi'n licio fel. So, paratoi lamb Shanks. Best mate fi allan, rhai'r pesl y motor. A dwi'n eisiau gwneud past bach really syml, just i turbochargio'r lamb tra mae'n cwcio. Fewn o wedi bach o garlic. Bach o halan. Cychwyn basio nhw. Fewn o wedi bach o rosemary. Just plicio'r darnau off. Dwi'n lyfio basio rosemary, mae'n jyst yn rhyddhau i'r oils. Yna fo, mae'n jyst yn rhyddhau y blas, mae'n blasu well pan ti'n basio fo. Fewn o wedi bach o olive oil. A chydig o anchovies. So, un o ingredients cwpwrdd gorau fi di anchovies. Mae'n hall neis. Dim, roff yn y jar, fewn o fo. Mae yna wan, dwi'n hapus efo hwnna. A dwi'n lyfio seasonio cyd fel yma, to. Mae'n ffordd really cool o seasonio cyd. Iawn ta. Paratoi'r tre yma i'r Shanks. Dwi'n jyst roed i bach o celery fewn. A dwi'n bach o ionyn. Ideal, fewn o ni. Fewn o'r Shanks. A dwi'n lyfio'r Shank. Dwi'n Shank di gwylod y coes. Un o'r cuts mwyaf rhad, ond mwyaf blasu. Mae yna asgwr yno fatha bone marrow, fat da, marbling da. Mae hwnna i gyd yn di toddi ffwrdd low and slow yn y popdy. Yn ei ffordd yn ei di, llaw fewn. A ti'n y past yma reit intense, so ti'n mynd anan rhoi llwyth yn y far. A ti'n just lyr o massage i fewn, bob darn o lam. Even yn y partia ti fewn, just trio stwffio rhywfaint o'r rosemary a'r anchovies na fewn. Ideal. Blwch i dilo. Iawn ta, hyn yn barod i'r popdy. Sech chi'n gallu ffrio'r lamb Shanks yma off mewn padar, so cael rhyw fath o lliw ar efo'r cynta, ond o'n i'n mynd mynydd efo'r ffaff. So, mae roed o mewn i'r popdy am ryw hanner awr ar y tymeredd mwyaf uchel eitho, jyst yn mynd i cychwyn caramelaisio'r ffat a roed bach o lliw iddo fo. Wedyn o'n i'n cyfro fe'r ffoil a roed bach o dŵr yno fo. Troi y tymeredd reit lawr a roed fewn yn cwpl oriau. Mae'r Shanks yma dod o fewn o'n am ryw 2 awr da. Mae'r ogla dda anyway. Cychwyn dod pan ti'n gweld y pullback na o'r cyd a'r asgwrn, ti'n gwybod mae yna. So, nes i ddweud mae hwn yn pryd un tred o. So byddai'n neud jyst adio cannellini beans i fewn. Dwi wedi dreinio nhw. A to, dwi'n lyfio hyn, ti'n mynd o'r potsian efo tatws. Berwi veg a dim byd, to. Fewn o'r beans. Digon o beans. A just cymysgu fo fewn i'r stoc. Ti isio bob bean am signo'r essence o'r Cig Oen sy'n y stoc ma. Dwi'n lyfio fo, dim ffaff. So nôl fewn yn y popdy wan, heb ffoil, am ryw hanner awr. A dwi am troi y tymeredd fyny i ryw 180, beth ola. Dadl y stoc na'r ydysio lawr i faint. Yes. Iawn ta, wel sy'n fath o sharps ar y Shanks a'r beans. Edrych o dda. O, le ar y bad boys yna. Yes. A just pimpio fyny dyn bach. Adio'r dail mint iddo fo. Mae mint a lamb yn ffrindiau gorau, ynddi. So'n eitha weithio neis fo'r beans hefyd. So, rolio'r dail fyny. Ideal. Fewn efo'r mint. Shanks a beans. Sgwellu gadael lam ar restio, ond dwi eisiau trio un wan, so platio fyny, ia. O, dwi'n lyfio'r sos. Unig peth oedd o'n hwn oedd dŵr. A
to, mae just y juices, y fat na, i gyd o'r Cig Oen, i gyd yn y sos amazing na. Bach mwy o'r sos. O, lyflu, lyflu. Fewn â ni. O. Jyst yn dislin off yr asglwrn. Ben hoffi ar legs, ar loins, ar chops, y shank, y cytiau rhad ydy darn o'r gorau fi. Mae hwnna llawn blas, ie.